بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду махкошка, Дала вай Ӏибадат, вай диканаш Дала шен дуьхьа дойла. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. ХӀай ийман диллинарш, хӀай Дела цхьаъ винарш, хӀара бусулба дин чу гӀо дерриге хьалацарца. О, бусулба динехь долу ахькамаш дерриге цхьатерра хьалаца уьш. Цхьа дерг Ӏаддуьтуш, цхьа дерг кхочушдеш, шайна луъург хьаоьцуш, шайна атта дерг лелош доцуша, ерриге агӀонашций хьаэцар бусулба дин. Шу ийман диллина далахьа, дерриге агӀонаш хьалаца еза шу бусулба дин. О, бусулба дино мел олуш долу хӀума, мел де олуш долу хӀума вайна маслахьате долуш, о, дуьнен чохь вай ирсе дехар долуш, эхартахь ялсамане хир йолуш, дерриге хӀума дика ду хьуна. О, ислам дино тӀедиллина, чӀогӀа тергам бахийтина, массо а динехь хилла долу цхьа Ӏибадат ду-кх. Деза Ӏибадатех ду иза, гуттар а деза. Дала шена Ӏибадат дар хоьттина а ду иза. И хӀума кхочуш ца дича хьуна Дела реза ца хуьлуш. Иза хӀун ду хьуна аьлча, деца, ненаца дика хилар ду-кх. Мел доккха, сийлахь, деза Ӏибадат ду иза, деца, ненаца дика хилар. بر الوالدين. Деца, ненаца дика хилар. Иза уггар деза долчу Ӏибадатах Ӏибадат ду иза, амма цаьршинна муьтӀахь ца хилар уггар даккхий долчу къиношах ду-кх. ХӀунда аьлча пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь: «ХӀай Делан элча, уггар даккхий долу къинош хӀун ду?» аьлча, «الإشراك بالله», Делаца накъост вар ду, «وعقوق الوالدين», ден-ненан муьтӀахь ца хилар ду-кх. Гой шуна, мел доккха маьӀна чу лоцуш, мел чӀогӀа тергам бина о бусулба дино, о деца, ненаца дика хилар. Иза хьуна Дела реза хиларна бахьана ду-кх деца, ненаца дика хилар. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «رضا الله في رضا الوالدين». Хьуна Дела реза хилар мичахь ду? Хьан да-нана хьуна реза хиларехь ду-кх. Хьуна Дела оьгӀазвахар хьан да-нана хьуна оьгӀаздахар ду-кх. Гой шу, хьуна хьан да-нана реза далахь, Дела реза вуй хаалахь. И шиъ хьуна реза дацахь, Дела реза вац хьуна бохург ду иза. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, и деца-ненаца дика хилар дуьйцучохь, шена Ӏибадат де бохучу меттехь, шеца накъост ма ве бохушехь, цул тӀаьхьа хӀун ду? Деца-ненаца дика хилар хьехадо-кх. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Дала кхел йина, Дала сацийна, тӀедиллина, шена бен Ӏибадат ма де. Ша сийлахь ве, ша вазве, кхечунна дӀа ма хьовзаде Ӏибадат, шеца накъост ма ве, ша кхоьллина хьо, ша рицкъ латтош ду хьуна, дерриге хӀума делла хьоьга, ша ву шена Ӏибадат дан хьакъ верг. Цул тӀаьхьа деца-ненаца дика хилалаш. Гой шуна, оццул доккха долу, Дала шеца накъост ма ве, шена Ӏибадат де бохучохь, деца-ненаца дика хилалахь. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف». Юха боху Дала, нагахь санна и да-нана, я цаьршиннах цхьаъ къаналла чу дахча, доккха хилча, гӀеллой, гӀора дӀадолий, кӀадлой, оцу хене даьлча, цаьршинга «уффин» бохуш долу дош ма алалаш. Уф бохуш долу дош дуй, Ӏелам наха хӀун боху иза? Уггара адаман цатам хуьлуш болу, уггар лахара дош ду боху и уф бохуш дерг. Масала, хьан реза воцучу хенахь уф олу-кх ахь. Иза тӀехь дас, нанас аьлча, и дош тӀехь ма алалайша. Царна халахетар долу уггар лахара ду. Ӏелам наха аьлла, кхин лахара дош далахьара Ӏарбий маттахь, адаман уггар лахара цатам беш, кхин лахара дош далахьара, Дала субхьанаху ва таӀала и дош далийна хир ма дара цигахь. Иза тӀехь уффай бохуш долу дош далийна ма алалайша. Къаналла чу кхаьчча, хьайна хала далахь, дагадаийталахь, оцу дас, нанас хьо мел чӀогӀа лелавара. Хьо дуьнен чу ваккха гӀерташ къахьоьгуш, воьхьа сатуьйсуш, доьзалхо хир вацара те, тӀаьхье хир яцара те? Нанас исбаттахь кийрахь лелор вай хала. Массо а агӀо и халонаш ловш, хьоьга сатуьйсуш. Цул тӀаьхьа хьо дуьнен чу ваьлча, и мел хала далахь, хьо дуьнен чу ваккхий, и дерриге хало йицло я, воьхьа самукъадолий, хьо кхио гӀерташ, хьо карахь лелош, хьуна даарш мацъелла хьо вузо гӀерташ, наб ца йина хьоьга наб яйта гӀерташ. Массо а агӀора хьуна аьтто бан гӀерташ, да хьан дуьхьа къахьоьгуш, хьоьх цхьаъ хир вацара те, тӀаьхье хир яцара те? Бохуша лелаш болу, царна шукур деш, цаьрца дика хилалахь боху Дала. Дала кхечу аятехь боху: «أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير». Ай шен лай, шена шукур делахь, юха хьан дена, нанна шукур делахь, шега доьрзур долуш ду шу. Мел долу меттехьа, Дала шена Ӏибадат дечохьа, деца, ненаца дика хилалахь олу. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: «ثلاث آيات نزلت مقرونة بثلاث». Кхо аят ду Къуръан чохь доьссина. Кхо аят ду Къуръан чохь доьссина, кхаа хӀуманах хӀоьттина. «لا تقبل واحدة منها بغير قرينتها». Церах цхьаъ къобалдеш дац, цунах хӀоьттинарг къобал хилчий бен. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, хьо Далла Ӏибадат деш валахьа, деца, ненаца дика вацахь, Ӏибадат къобалдеш дац хьан. «وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول». Далла муьтӀахь хилалахь, элчанна муьтӀахь хилалахь. Хьо Далла муьтӀахь хила, элчанна муьтӀахь ца хилахьа, Далла муьтӀахь хилар вац хьо. И къобалдеш дац вегара. «أن اشكر لي ولوالديك». Шена шукур де, хьайн ден, нанна шукур де. Хьо ден, нанна баркалла олуш вацахь, хаалахь, хьо Далла баркалла олуш вац, Далла шукур вац хьо. «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз де, закат ло, хьо ламаз деш вахь, закат луш вацахь, я закат луш ву, хьо ламаз деш ву, иза къобалдеш дац. Цундела вовшах хоттаделла ду уьш. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, ша Делан элчане хаьттира боху: «يا رسول الله، أي الأعمال أحب إلى الله؟» ХӀай Делан элча, Ӏамалшах уггар еза Ӏамал хӀун ю те, Далла уггар дукха езаш ша дар кхочушдан лууш, Далла уггар дукха дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, «الصلاة على وقتها», шен хеннахь, шен хан тӀе ма-кхаьччахь, молла ма-кхайкхинехь, дина долу ламаз ду хьуна элира. Ша элира боху Ибн МасӀуда: «ثم أي يا رسول الله؟» ХӀай Делан элча, цул тӀаьхьа хӀун ю аьлча, «بر الوالدين», деца, ненаца дика хилар ду хьуна. Цаьршинна оьшшург латтар ду хьуна. Царна цатам хуьлуш долу хӀуманах вухакхетар ду хьуна. Цаьршимма аьлларг дар ду хьуна. И шиъ юьхьӀаьржа ца хӀоттийта хӀуъу дан мегар ду хьуна. И шиъ дуьйшучохь хьайн мацвелла, цаьршимма наб йича, айхьа наб ца йина, хила везаш ву хьо, и шиъ доккха хилча, хӀунда аьлча хьо жималлехь уьш лелийна ма ву цара. Цул тӀаьхьа Ибн МасӀуда ша Делан элчане, цул тӀаьхьа хӀун ду, гӀазоте вахар ду хьуна. Важа гӀазот оццул деза долу, цул хьалха даьккхина деца, ненаца дика хилар. Дукха-дукха хьадисаш ду-кх. Бес-бесара меттигашкахь асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, баьхкича: «Ай Делан элча, гӀазоте ваха воллу ша», аьлча, пайхамар олу цуьнга: «ЦӀехь да-нана дац хьан?» «Ду хьан», аьлча, волу цӀа а гӀой, цаьршинца дика хилахь, и ду-кх хьуна гӀазот. Цхьаъ веана, ай Делан элча, ша гӀазоте ваха веана, хӀижрат дан веана ша, шен да-нана делха а деш хьавеана ву ша аьлла, доккха хӀума хеташ хилла цунна. Пайхамар хӀун аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам? Вало хьайн цӀа а гӀой, ахь делхадар санна, и шиъ деладей, цаьрца дика хилахь, и ду хьуна гӀазот аьлла. Дукха-дукха хьадисашкахь и деца-ненаца дика хилар хьан ялсамани чу воьду ши неӀ ю и шиъ. Ияс бин МуӀавия, Дела реза хуьлда цунна, нана елла хилла-кх цунна. Веза Делан гергара стаг ву иза. Воьлхуш хилла и тӀаккха. ХӀунда воьлху аьлча, ши неӀ яра шен ялсамани чу гӀур волуш. Ялсамани чу ваха кхача бахьана хуьлуш ши неӀ яра шен, цхьа неӀ дӀакъовлаелла шен, цхьа неӀ йисна шен дуьнен чохь. Хьо хьайн ризкъ совдала лууш валахь, хьо хьайн оьмар совъяла лууш валахь, хьайн могушалла тояла лууш валахь, хьайн беркат хила лаахь, хьайн деца, хьайн ненаца дика хила хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «لا يرد القضاء إلا الدعاء، ولا ينسأ في العمر إلا بر الوالدين». Делан кхел, хьуна цхьа яздина долу хӀума дукхатухур дац цунна доӀано бен. Амма хьан оьмар яхйийр яц хьуна хьо деца-ненаца дика хиларций бен. Деца-ненаца хьо дика хилар, хьан оьмар яхъеш, хьуна беркат деш, хьан рицкъ совдоккхуш, хьуна ялсамани чу ваха доккха бахьана ду иза. ДегӀа хьадис Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина, цхьа кхо стаг цхьана хьехачо а вахана, цу тӀехь тӀулг дӀа а къовлабелла, ара бовлур боцучу кепара, оцу хьех чохь, пещери чохь Ӏаш, дегӀа хьадис ду иза, цу чохь кӀелхьарбовла меттиг ца хилла царна, хӀораммо ша Делан дуьхьа йина йолу Ӏамал хьахаярций бен доӀанехь. Церах цхьаъ муха хилла, деца-ненаца дика хилла-кх иза. Цо аьлла: «Я АллахӀ, ша деца-ненаца дика хилар бахьана долуш, иштта ша цаьрца лелийна долу хӀума бахьана долуш, хӀара тӀулг хӀокху хьалхара дӀа а баккхий, тхо арадовлийтахьара», аьлча, Дала субхьанаху ва тагӀала керчина тӀулг ара а бевлла дӀабахана уьш. Кхин кӀелхьарбовла бахьана доцуш. Увайс бин Ӏамир бохуш, Увайсул Къарни бохуш хезна-кх вайна вуьйцуш. Саййиду табиӀинашха, асхьабаш дӀабевллаш болу нахах уггар везниг ву аьлла-кх. Пайхамара заманахь хилла ву иза Шемахь, амма пайхамарна тӀекхачавелла вац иза. Оццула пайхамарна тӀекхача Мадинат ваха лууш хилла цунна, и цига ваханехьара сахьаби хир вара цунах, пайхамаран накъост. Мел доккха даржа ду сахьаби хилар, асхьабашах хилар. Делахь и Мадинат ца вахар бахьана хӀун хилла? Нана хилла цунна. И нанна гӀуллакх деш, цуьнга хьош, кхин цхьа а воцу тера, и бахьана долуш пайхамарна тӀе а вахана, и га а гина, сахьаби хила дарже ца кхачавелла-кх иза. Иштта и шовкъане вуй хууш пайхамар хӀун аьлла тӀаккха? Цигара Йемен-махкара, Йеменера цхьа стаг хир ву шуна, Увайс бин Ӏамир бохуш. Ӏумаре аьлла-кх цо: «ХӀай Ӏумар, хьайна и тӀекхачахь, хьайна доӀа де алалахь цуьнга». Гой шуна, мел доккха дарже хӀоттийна пайхамара, асхьаб Ӏумар волу Ӏумар, ялсаманиций кхаъ баьккхина волу Ӏумаре аьлла-кх пайхамара: «Увайсега хьайна доӀа де алалахь, дехалахь цуьнга». Цул тӀаьхьа хоьттуш хилла-кх Ӏумарс, Йемен-махкара цхьа тоба мел йогӀу: «Шуна юкъахь цхьа а Увайс бин Ӏамир, Ӏамир кӀант Увайс вуй?» бохуш, массара а хоьттуш хилла цо. ТӀаьхьаренна тӀекхаьчча-кх Ӏумар, оцу Увайсана тӀекхаьчча. «Хьо Увайс бин Ӏамир вуй?» аьлла. «Ву». «Хьо Йемен-махкара вуй?» «Ву». «Мурад тайпанах вуй?» «Ву». «Хьуна барс цамгар, цхьа дилха дахкалуш цамгар ярий хьоьхь?» «Яра». «И ерриге дӀаелирий хьан?» «Елира». И ву-вац хьажарш хилла Ӏумар иза. Пайхамара дерриге шен куцашций вийцина хилла иза. Пайхамарна гина а вац иза. «Хьан нана юй хьан?» аьлла. «Ю». «ХӀан, хьо ву хьуна пайхамар вийцинарг», аьлла. «Ай, Увайс, шена доӀа де», аьлла, пайхамар весет динера шега, доӀа дахьара аьлча, Увайс ша муха ду хьо, сахьаби ма ву аьлча, «ХӀан, пайхамар аьллера», аьлла, Увайс доӀа дина цунна. Оццула и ненаца дика хилар бахьана долуш, асхьабашна тӀехь цара доӀа доьхуш, оццул лакхарчу дарже ваьккхина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела деца-ненаца дика хилар вайна мотт ца деза декъа. О дуьнен чохь ду хьуна, дуьнен чохь бекхам хир болуш, эхартахь бекхам хир болуш ду иза. ХӀунда аьлча хьо царна муьтӀахь ца хилар хьуна дуьнен чохь тӀехь Дала дуьхьал доккхуш ду иза. Хьо муьтӀахь вацахь, хьуна хьан бераш муьтӀахь хир дац. Хьо муьтӀахь валахь, хьуна хьан бераш хьуна муьтӀахь хир ду. Дала субхьанаху ва таӀала деца-ненаца дика хилар лойла вайна, Дала ийман, собар лойла, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.